bayakun icche denne to kun badana en forta vidawi rayitunge majli ho ke memberon fuluhunge bil faas ko devi majburu ekenne ei haqiqatenno rayitunge majli ho ke memberaka evs belaka evs kolaka vote devaka majbur enwan ebe fonna forihama ikhtiyar onnan forihama qanuni miniwankama himayen onnan ek dalile miyad sarkarun hoshel islah ei human rights commission ge qanuna genna sarkar hoshel islah ei islah libni vihi vote fahenoi ehma ebe fon beno fo ikhtiyar beno korebi ebe fonna forihama haqqe forihama ikhtiyar ehma ka evs bele faaswane ki majlihuge majbura konno evs befrak vote devane ki majbura gedenno ittifaqun ebil ifaswi anebil faswi ebbabe fon vote no devwa mi kawata ka be hebela ehma horihache faswane ki ittifaqa kum vesno ehma enukta hama danwalan benovi rayitunge majlihuge memberon komme member ko vote devani ebe frak isnoafa ebe frak fenodano emme rangal gotakashe forihama miniwan kama ekige evs majburu ennetiye den vidalwi mega hori bharta foluhonna magina baro difa raisuna bharta kenete eki wesrango wahkenno foluhonna kometane gas onnane wakika hala bharta ke salam rajitunge salamata qawmu salam iterege amajehun hifettuma ki foluhun ada koran je wajibe eme e wajib ada kormataka kommes ka hala bharta ke foluhonna libfawnan je ehennoni ege sababun ekhala bharta ke netiviya kukkuru madkura kas fuluhna kamale nukurwen gege ammi hombade beno ha goten hada mara mari hinga mihen hadar semonaka ekankan huttuaka masakkaten nukurwen fuluhna lifa barta hoge benamaki rayitun salam ekko sarkaro khidmat rangala deve ko kantata hinguma gawada khilafa kanta kura mihun ekura kanta tan huttuma emihunga norakkalunna emihun kura kantata kun amrayitun salam ekko em haqiqatuga mi barta haki amrayitun faadaya amrayitun ge maslahati fehtumattaka fuluhuna deve bartake den vidalu hatiyar gawah hatiyara behe gawade etede mi gonnan ekam hatiyar gu mane kommehen baki kahala ma no rakkateri hatiyar ta kam no hinga dan embe kodamino me gengulay mogurbur es hatiyar honnan hatiyar gu devattar bedene ekahala aadaage hatiyara atankol no rakka hatiyara eme gawadu ge tafsir ko dene kon kale hatiyara ki heto benon koreveni den hatiyaru beenu kurmaki fuluhonna kometene gas onna kame engato rajya ko ekanyenno agun men gaanone adaru hadan jeheni hame kana miyaduga halataka visnaf enno mustaqbala ves visnaf en koriyan goy diha aharu vihar kanta de vedana ko takas visnan jehen duniyega norakate hadisata eddu hone eddu hone turum dairo aji rajya ves ega asar korum dairo faharegga miharu agun men nudeke kitame norakate kame mustaqbal gas vedan ekama ves qanunan jehni tayyar em egotun hatiyara behe gawade onna manekama me qanun ko bone fewati e hatiyar e gawade hadda farataki men sulkama hawa jehfewati ad em